mayamgi nungynabagidamag leijariba Makhal Mathel Manipur channel na mayambu ikoknona khulumjari ngasi mayamgi mafamda pujarakliba wari asi Chairelkhong thonkhibagi wari ni wari asi mayamna hena khangnaraba tanaraba wafam amani adubu khangdriba tadriba singi khallaga wari asi mayamda pathokjabani hojik mayamda khudol tamjari Chairelkhong thonkhibagi wari Maitai Ningthau Chairelkhong ing 1940 da pokhi mahak poklakpada sina poklakhi magi asiba masa adu loisillunaba charai haibadi phak amadi yoblaga puthokpa matamda amu hingalakhi charai mathakta longna hipkhi haiduna mahaki mamingbu Chairelkhong haina kaukhi Chairelkhong atopa mamingna phamang laisong thong kawi mahak khage maningthaugi masunupani maitai leibakta khage maningthauna ing 1936 tagi ing 1940 phawba ningthau oirami khage maningthauna siraba matung chahi 13 maitai leibakta ningthau pankhidi ing 1963 ta paikhomana ningthau oikhi paikhomba ningthaugi machanupa pokchade Paikhomana Chairelkhong bu machanupa sakna yukchakhi Paikhomba ningthaubu maramgi hawyamna huran lanada ahingda landaraklaga mangakaktuna pukhi chahi adu maktada ing 1938 ta Chairelkhong maitai leibaki ningthau oikhi ningthau Chairelkhong ing 1982 machanupi sija mahau ngambibu awagi saknup ningthauda thajaduna awaga maitaiga mari leinahanki maitai ningthau Chairelkhong chahi 12 ningthau oiramlaga ing 1987 da masagi chahi subnagi 38 ta ngairingaida nongakhi mahaki matungda pamhaiba haibadi garabani wasna maitai lebakta ningthau oiduna pankhi Chairelkhong haibasi maitai ningthau Chairelkhong hinglingaida tholambani karamna thonkhibano haibadu wari asidagi khangminarasi nongmagi numit ama ningthau Chairelkhong masa yamna nungairamde masa adu turai irei chenba anam aha chubadamna torami masidagi mahakna maitai maichau ipu khwaike krubu konungda khokhatkhi ningthaugi sanaya thang phangbada ipu khwaike kru thinthadana sana konung karaktuna ningthau Chairelkhong mabu kaupki maram hangki ningthau Chairelkhong ipu nasuse isa nungaite anam maha chure pari purigi wari tarbadi langjaba ko haibadai ipa ipugi wari libiyu wafam adu tabada ipu khwaike kruna hairai phagani do lainingthau nanai na puna khangjahuba khara chana nakongda lijage asi hairaga wari lirakhi iningthau ibungo nabudau khagembana nongga khraba matung maitai chana laibak asi kumja taret khuntaktuna ningthau pankidi masidagi leibak miyamna tanaraga ningthau hapki adubu nabudaugi khongne cha samu khongdrubana sugya yakide manatona kothaduna hekta hali masidagi leibak miyamna ningthau hapang ngamdre samu thadoklaga ningthau thihallasi jingu wayal jengnasi hainaduna samu thadoklei samuna nongpo kharam pangna asum chatkibana yarangpa jaukhre angam athau phamnaiba punamak samugi matung illibani masidagi khara chatlaga angang ama paitu ama yanduna kaujing harau phaduna sanaraga leirami angang adubu samu aduna kokhat aduna poraklaga phambal thakta thangkatkhi angang adubu paitu yanduna leirami haibagidama mahakpu paikhomba haina kaukhi asumna maitai sana laibakta paikhomra ningthau oikhi asumna chahi kumja khara ningthau oiduna palingai nongma ahing athengbada maram hawyam hoptharaktuna maitai laibakta landarakhi maitai lanmi mayamna maikai mari sumdai nipalda akanbo hoyan landanaringai napabung paikhombagi lurenbu chauhoi maram khulakpana kaktuna pukhi hojiksu napabung paikhombagi lurendo chauhoi maram khulakpana chairaknana pharaga thamli haina tai manghaidaba lureni hojiksu leiramkhigani asumna
ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯦꯀ꯭ꯔꯨꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯝ ꯍꯧꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ, ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯪꯁꯛ ꯇꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯦꯀ꯭ꯔꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯦꯞ ꯄꯨꯔꯦꯞ ꯐꯪꯒꯦ ꯈꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯤꯁꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯨ, ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯦꯀ꯭ꯔꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯒ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕ ꯌꯋꯥꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯂꯝꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯨꯛꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯝ ꯍꯧꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯏꯕꯨꯡꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯆꯤꯡꯁꯤꯗ ꯁꯤꯜ ꯀꯥꯡꯂꯒ ꯄꯨꯛꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟ, ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯩꯇꯩ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯧꯌꯥꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯂꯅꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯒ ꯂꯨꯔꯦꯟ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯪꯁꯠ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯤꯁꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯅ ꯏꯆꯟ, ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ, ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ, ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯃꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡ, ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯟꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯨꯅ ꯂꯨꯈꯥ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯨꯈꯥ ꯊꯥꯗꯤꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯊꯪꯒꯥꯜ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯅꯦ, ꯆꯣꯊꯦ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯅꯦ, ꯃꯥꯎ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯅꯦ, ꯃꯔꯥꯝ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄ ꯏꯄꯥꯅꯦ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯍꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯟ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯃꯔꯥꯝ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯟꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯔꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯟꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ, ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯂꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ तारगा निंथौना फरे अदुदि इसन मैतै निंथौगी कोक्लेन अदो अइंगोंदा पीरो नंगना पीयु हाइबा सना लुपा 8 के सेंजा पीगे हाइना हाइरमी वफम अदु ताबदा खुलाकपगी मचानुपी अदुना इबुंग आइदि सना लुपा अमत्त पामदे अदुबु आइना पामा अमदि लै हाइना खुमलखी निंथौना फरे नंगना पामलिबदो हाइरो हाइरमी अदुबु खुलाकपगी मचानुपी अदुना हाइब इकाय हाइदुना हायु याद्रे मसीदगी मैतै निंथौ चराइरोंबना खुलाकपगी मचानुपी अदुना निंगलिबा पामलिबा अदु खंगले मसीदगी निंथौना वासकलदुना हाइरई इचन नंगना इपागी लोरेन एंगोंदा पीरबदी हयेंग तंपाक युम जौरगा लेमरेन फमथोन हापकीको इबुदो पाखंगबना खंगनसनु हाइना सरी वासकखी वफम अदु ताबदा खुलाकपगी मचानुपी अदो होय हाइना यारदुना चराइरोंबा निंथौना पामलिबा लोरेन अदो
piduna makhoi ani chelakle thawdok adu maram khulakpana khanglakpadagi makhoi anibu tanarakhi mayam punama aina lukha thagani haduna thamba maitai ningthau paikhombagi luren ado saidangba lakpa nupa aduga icha nupi aduga manaraga huran khre phangnaba tana se haiduna mayam hauduna tanarakhi nakan amaromda maram khulakpa yamna pen khide icha nupi nangbu aina isa sakngai yukrubasidi aigi mangnaba oiredako napa aibu karisu khandana mige michang changduna laina piba jaitong ba senpung tendong huduna pukhiba aina sekchina thamba luren busu huduna pukhiba onthokna wakhan thilidako haiduna takshi sonjakhi asomdana ningthok chairongba khulakpagi masanupi aduga mayamna phangdana ba cheli ichan nangbu chinba wabra nong ngandringai tampak iyum yongna ba chelhoksi natrabadi khudung thiba nangani kuina pothaganu masidagi khulakpagi masanupi aduna hairi ibung aikhoina chelingai asida khungi miyam huptharaklabadi kamdawni hairakpada ningthongna amu hairi ichan adugidi nang waganu aina pariba thang amadi ta ani ase achamba nate aina pariba thang asigi maming thang khawomba kawi thangkhundagi hek chatorakpada numit kumna langani magi mangal ubada yeknaba amata mangda lepa ngamloi aduga ta asina thangsuna ta kawi isan nang yamna wana ure ngihak potha khisi aina pariba khusu khulai ani asigi wari lige ngihak potha kho phamkho asumna hairaga wari lirakhi ibudo nongyanba sana hangtakta maitai sana laibakta piyago kouba khagi gi ningthongna langam phangamdraba hingchaba maitana kouba ama kanglaipak asida ot naninaba tharakhi ningthongna ahing athengbada ibudo pakhangbabu ira thaunijaduna khulai nijakhi ibudo pakhangbana laiphau oina pirakpadagi kanglagi awangdomda leiba pautak hiden khongbanda thang khawbomba thangsuna ta ase pibikhibani thang ta ani asigi matengna hingchaba du halaga kanglada nungpakna nanduna thamki ngasi phauba kanglada nungpak ado masi lengdina leiribasini asumna ningthau amadi khulakpagi masanupi makhoi anina wari sanaringai khunja mayam tanarakpagi khonjal tarai masidigi ningthau charairongmana ichan khunja mayam tanarakle nang khara lapna layu ai thang ase satlage makhoiga lambanage wafam adu tabada khulakpagi masanupi aduna hairi iningthau adugidi kaisu khanbiganu aina purakliba senbung amadi tendong ase achamba nate ten asi kapada khunja pumba maina sakani aduga senpung asi jaibadana khunja pumba wanthagani wafam adu tabada ningthauna phare isan adudi senpung adu jairo asumna haibadagi senpung adu jaibadagi khunja punamak wanthakhrei masidagi makhoi anisu yum tamna chelakhi asumna chelakpana nongsu ngalakle ningthongna hairi ichan haujikti tampak tam jawre sana kunung jawgadabasu laptri haujik karimata nungsa thiruraganu chatlasi asumna makhoina lakpada ising khong ama thengnakhi masida khulakpagi machanupi aduna iningthau aidi mangda uriba khong ase lanba ngamloi khong asigi ichel irau kholase kiye haina hairakhi mastigi ningthau charai longbana khulakpagi machanupi adubu poduna khong adu lankhi masidigi ningthauna ngasi aina laliba khong asigi maming ningthau aigi iming lawraga Chairelkhong haina thonlabani asumna hairamlaga makhoi ani konung tamna chatkhi masidagi ngasi su mayamna ningthau charairongmana khulakpagi machanupi poduna lankhiba khong adubu Chairelkhong haina khangnari masigi matung ningthau charailongba amadi khulakpagi machanupi makhoi ani konung jaukhre ningthongna mangsak tanba ngamlakle tabada mayam haraunare matamasida ningthaugi manakta ipu khwai kekru changaktuna khoirumjakhi aduga hairai iningthau sanadongda lepribi chingmi asina kana oirabano masida ningthauna ipu ngasi nasuna ipagi mangsak tanba ngamjarakliba ase chingmi ningol asigi mapandagini mabu leimaren phamthon hapke haiduna puraklabani
mabu kauksanbiyu ipu asomna hairakpadagi khulakpagi machanupi adubu konungta kauksanki tanja asida ipu maichau khongnang thaba laktuna ningthaubu khurumjaki ningthaunasu ipu khongnang thababu khurumjaki masidagi ipu khongnang thabana chingmi ningol adubu ure masidagi leipuren hanjaba nupi asidi kanano haina hangki ining thongna konungi leima oihangani haiduna chingdagi porakpani haina paudamlami masidagi ipu khongnang thabana ining thau nanai napuna wafam amata haijaki poirei chana laibakta ningthaugi woida phamduna chingmi ningol asina leimaren phamthon kabadi hayeng ida namungduna tungda akaiba lakanido yotki tabu manungda laina thambiramba sana puyagi wari kaubiganu laining thau ngasigidi nanai napu khongnang thaba hanjakrage asi hairamlaga ipu khongnang thaba hankhre masigi matung ningthauna khulakpagi machanupi aduda ichan nangna leimaren phamthon kabase leibaki angam athau amadi kangnei miyamna yadri aduna matam khara themkhige haina haiki adubu khulakpagi machanupi adudi ikai nungsi yanabadagi sijakrage haina hairakhi masidagi ningthauna phare adudi aina leiriba sana konu asiga chap panaba sangai ama sarage maduda nang naning tamna leyu asumna hainaringai phamnaiba ama laktuna ningthau charai rongbada wafam ama hairakhi laining thau ibungo adungai napabung paikhombagi sana hangtakta maram khulakpana sapam tonagi machanupi bu phaki adugi sapam chanu ado mangda liplibi asini laining thau ngasi korong nongjadagi chingmi ningol orurabi ibema asibu sapam chanu nungthil saibi haina mingtholasi laining thau sapam ningol nungthil saibina lemren phamthon kabada leibaki akaiba oroina laining thau wafam adu tabadagi ningthauna ipu iremba phamnaibana asomna maitei ningthau charai rongbana porakpa khulakpagi machanupi ado sapam ningol oirambadagi mahapu lemren phamthon khaptuna nungai yaibi marang kaina pankhi wari asi matang sida loijare wari asida soikiba lankhiba yawrabasu tabiribasingna pukchal chaungna ngakpigani